Amen. Dios nos permite un día, ¿no? Para poder venir aquí, para poder escuchar su palabra, para poder recibir de su paz y de su amor. Realmente su paz es para con todos nosotros y es una paz que puede llenar nuestro ser de esperanza y de amor, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 101, por favor. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino, y delante de mis enemigos lucha por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad en el pecado. No hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Cristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, realmente necesitamos de Jesucristo, porque solo en Él o por Él hemos encontrado, ¿no? Dios nos permitió su paz, su sacrificio y su amor hacia nosotros, derramando hasta la última gota de su sangre para hacernos justos, santos y perfectos. Solo en Él, solo por Él, ¿no? Sí. Por eso es que también, ¿no? Hay tantas actividades las cuales Dios nos permite para poder avanzar, para poder ser parte de su iglesia. Y realmente, aunque muchas veces sentimos no merecerlo, pero solo por Dios, ¿no? Como hijos de Dios, herederos, ¿no? Realmente su palabra es tan hermosa, ¿no? Para nosotros. Y por eso debemos estar siempre agradecidos, ¿no? Hacia el Señor, de que Él nos permite avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Sí. ¿Cuántos quieren caminar así, alegres con Jesucristo, no? Sí. Así sea cualquier situación o dificultad la cual estemos pasando, siempre Él va por delante de nosotros, ¿no? Él nos guía hacia hermosos lugares, nos hace conocer, ¿no? Así como nos permitió la reunión de casados o el campamento de casados, ¿no? Un lugar tan hermoso. Y pronto se vienen nuevas actividades en el mismo lugar, ¿no? Así también nos informan. Realmente debemos estar muy agradecidos con Él, porque nos da tanto, pero más aún nos ha dado la sangre de su Hijo Jesucristo, ¿no? Realmente por eso podemos decir que somos justificados por Él, ¿no? Seguimos cantando al Señor. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Sí, es una riqueza tan hermosa la cual tenemos en el corazón, ¿no? Muy pocos podemos descubrir esta riqueza tan hermosa. Alguna vez, ¿no?, yendo a la cárcel, alguna vez alguno me preguntó, ¿no?, en el camino: "¿Y te pagan?", me dice. "¿Te pagan para ir a la cárcel? ¿Para estar allí?". Pero en realidad Dios ha pagado, ¿no?, mucho más de lo que alguien podría pagarme. Así sea 1000, 2000 dólares, un millón, no tiene precio su salvación. Realmente, junto también con eso, con la salvación, por añadidura, ¿no?, los hijos, la familia, la esposa, cada uno, ¿no?, viviendo en felicidad y armonía. A veces buscamos la riqueza en el dinero o la felicidad en el dinero, en las cosas terrenales, pero nada en realidad se compara con el amor que Dios nos da. Por eso apreciemos, ¿no?, este evangelio tan hermoso que mediante la misión nos permite, ¿no? El evangelio de que Jesucristo murió por nuestros pecados para darnos su justicia y su amor. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué grande por mí. En infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos, no importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. Y como está escrito, ¿no? Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Muchos conocemos este versículo, ¿no? Solamente creyendo en él podemos encontrar esa paz eterna, creyendo en su obra, creyendo en lo que él ha hecho por nosotros. Invitamos, ¿no?, a los hermanos que están presentes que puedan pasar al frente, así también los que van llegando puedan acomodarse, ¿no?, de manera para que no distraigan a los demás. También apagar los celulares para no interrumpir la prédica. Y si alguna necesidad tenemos de usar los servicios o algunas cosas, podemos realizarlos en este momento, ¿no? Sí, es necesario escuchar con atención las palabras que Dios nos da mediante los siervos. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 120. Himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de nunca faltará. En tu largo caminar el Señor contigo va. Campanas alegres en tu corazón suenen, en tu corazón suenen, en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón suenen, en tu corazón suenen, en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón suenen, en tu corazón suenen, en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón suenen, en tu corazón suenen, en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Una hermosa alabanza, ¿no? Quería resaltar la última estrofa, ¿no? Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón. Una hermosa estrofa, ¿no? Hasta aquí, muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. Vamos a orar al Señor. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor. Padre, le pedimos su misericordia, Señor. A través de su siervo nos va a hablar, Señor, a nuestro corazón, donde tal vez hay dificultad, situación, usted va a dar la felicidad, la esperanza, Señor. Padre, le pedimos también por los hermanos que están en camino aquí a la iglesia, permítales llegar lo más antes posible, y también los hermanos que están conectados, Señor, en las redes sociales. A ellos también, Señor, permítales hallar su gracia y también tenga misericordia de ellos para que ellos también puedan llegar aquí a la iglesia, Señor. Padre, hoy por la gracia de Dios, usted nos regala un día más, un día más para escuchar, un día más para compartir, Señor. Y hoy también queremos bendecirnos, Señor, de su palabra. Gracias le damos. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Muy bien. ¿Frío? No frío. Sí. Bueno, esta noche, hermanos, entre todos los hermanos, ¿quién quiere compartir su corazón? ¿Cómo Dios nos está permitiendo avanzar? Hay un poco de tiempo y después vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Sí, adelante, hermano. Sí, buenas noches nuevamente, ¿no? Hay un versículo que dice, "Ay del solo", dice, ¿no? Solo eso me recuerdo. Yo muchas veces, ¿no?, siempre hice las cosas conforme a mi pensamiento, a mi forma de ser. Me es muy difícil el pedir ayuda, me es muy difícil el decir a los demás, el abrir mi corazón. Por eso mucho sufrimiento en mi vida, ¿no? Hasta ahora, Aunque la iglesia, ¿no?, está siempre para ayudarnos, pero yo siempre digo, ¿no? Ah, no puede hacer esto, no se hace de esta manera. Y solamente después hago las cosas solo. Me es difícil buscar ayuda. Antes yo decía, ¿no? Quisiera encontrar una meta, un norte, un lugar a donde ir. Pero veo, ¿no?, cómo Dios permite este lugar tan hermoso. Yo no merezco estar aquí, ni la gracia, ¿no? Solamente Dios me ha permitido el avanzar con la iglesia y me sigue permitiendo, ¿no?, su gracia. Yo realmente veo, ¿no? Soy inútil, no sirvo, pero Dios tiene misericordia de mí. Al hacer las cosas solo, rápido mi corazón se enaltece. Rápido digo: "Ah, ves, tú has hecho bien, cuán bueno eres". Así me dice el corazón. Pero en realidad es como decía la palabra, ¿no? Aunque hayamos hecho bien, aunque hayamos hecho las cosas como nos mandaron, siervo inútil somos, ¿no? Por eso también falta, ¿no?, conectar entre los hermanos, o me falta, ¿no?, conectar mucho para entender la palabra, para escuchar. A veces es dificultoso para mí, ¿no? Hasta unir el corazón con mi esposa. Pero aun así, ¿no?, veo la misericordia de Dios. Veo que también Dios tiene esperanza en mi vida. Por eso también, ¿no? Aunque muchas veces yo no quiero ir a algunos lugares, yo no quiero estar en algunas, o estar, ¿no?, todos los domingos, todos los viernes, todos los miércoles. Quiero escaparme, pero hallo la gracia, ¿no? Tiene que cantar, tiene que estar ahí, tiene que escuchar la palabra. Aunque digo: "No, no, no quiero", pero en mi corazón Dios pone la gracia, ¿no?, para poder escuchar su palabra, porque Él sabe cuánto me falta. Y así vacía mi corazón, así vacía mi ser. Y también pone su palabra en mi ser, ¿no?, para escuchar. Sí, realmente yo estoy muy agradecido con la iglesia, con la misión, porque me permite abrir el corazón, ¿no? También con los pastores, con cada uno de los siervos, seminaristas y evangelistas, ¿no? Gracias, ¿no?, a Dios más que todo. Y que Jesucristo nos ha dado su salvación. Sí, hasta aquí, ¿no? Sí. Entonces, ¿hay algún hermano más que quiera compartir su testimonio? Si no hay, entonces vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Esta noche vamos a escuchar dos alabanzas. El himno número 349, "Cuando estés triste, mira a Cristo". Y el himno número 114, "No hay amigo como Cristo". Todos los hermanos juntos, ¿sí? Podemos sacar nuestros himnarios y cantar. Amén, hermanos. También, hermanos, voy a pedirles que por favor apaguen sus celulares o pónganlos en modo silencio, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y cuando estemos escuchando la palabra, evitar movernos, ¿sí, hermanos? Si desean tal vez pasar al baño, comprar algo, ahora pueden aprovechar. Justo cuando inicia la prédica, vamos a poner en práctica esta parte. Entonces, ahora vamos a recibir, con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Expiación tendrás por Jesucristo, ningún dolor es más fuerte que él. Mira al Señor, mira al Señor, todas tus cargas deja sobre él. En el dolor, mira solo a Cristo, y con su amor descanso te dará. Cuando estés débil, mira a Cristo, Él te dará poder para vencer. Nuevas fuerzas tendrás por Jesucristo, Él es tu luz en la oscuridad. Mira al Señor, mira al Señor, todas tus cargas deja sobre Él. En el dolor, mira solo a Cristo, y con su amor descanso te dará. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Amén. Escuchando las alabanzas, como dice, no hay amigo como Cristo. Amén. De verdad, por la gracia de Dios, Jesucristo, ¿no? Es nuestro guía, nuestro amigo. Es todo para nosotros. Esta noche también vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanos. Sí, buenas noches. Ch'armasti, ullararakiñäniwa, Josué libro qillqata. Payïr jalja t'aqa mayat nayraqataru ullararakiñäni. Josué qillqata, payïrita t'aqa mayat nayraqataru ullarañäni. Taqinit katjapta, Josué qillqata, Tatitun arupan. 21-nkamapi ullart'arakiñäni. Ullarapxañäni ratuki. Josué chachasti Sitim chiqanxa pä jaqinakaruwa khitäna, ukatsti sarapxam uñjanipxarakim kunjama uka uraqixa, ukhamaraki Jericó markasa sasa, ukhama Wa, jupanakax Jericó markaru puripxäna, mä jan wali sarnaqir warmi utaparu purisin Rahab sutinïnwa, ukaruwa arumax jupanakax qurpachasipxäna. Ukatsti mayni jaqix Jericó markan reyiparux yatiyäna akham sasa: Israel thaqinakan jichha arumax markasar mantanipxi jiwasar uñjiri. Ukat Jericó markan reyipax khitän Rahab warmi utaparuwa akham sasa: Mistunipxam, kawkinkis jaqinakaxa utamaruxa mantanipki ukanakxa. Jupanakasti uñjariw jutapxi sasa. Ukampis Rahab mä warmix uka pani jaqinakarux utapanx mä jan uñjka lugararu ucharakïna. Chiqpachaw pani chachanakax utjaru purini, pero ukat janirakiw nayax yatkayäti kawkhat jutapki uksa. Kunapachatix ch'amakäxkwa ukhamarakiw marka punkurux niya jist'ant'apxän, ukapachaw jupanakax mistuwayxäna, janirakiw yatkti kawkiru saratapsa. Ukampis jupanakax chiqpachasa uka Rahab warmixa uka pani jaqinakaruxa imantänwa, techo pataru, lino sat alinakampi ukkharu. Rey soldadonakapax thaqtiri mistupxäna, Jordán sat jawira tuqiriru thakhi thaqapxarakïna. Jupanakax markat mistusasti jak'ankiwa marka punkupan jist'antapxarakïna. Ukatsti uka pani jaqinakax janirakiwa ikirpan Rahab warmi uta pataparuxa makhatasinxa jupanakarux saraki: Nayasti yatwa Diosan jumanakaru aka uraq churatapa, ukatsti nanakax jumanakat parlasir ist'asin katatipxta. Ukhamarakiwa aka markan jakir jaqinakax axsarapta, jiwayar jumanakat ist'asina. Nanakasti yatiyapxaraksmawa, kunapachati Egipto markat mistunipkta uka Diosa, uka Mar Rojo sat qutsa wañt'ayatapa jumanakan pasapxañamataki, ukatsti yatiraktwa Sehón ukhamaraki Og sutini amorrean uka reyinakarusa tukjatapxa. Kawkirantix Jordán jawir qhurkatat uka akapach ukanakaru ukan jist'asaxa walpun axsarapxsma. Janirakiwa khitisa jumanakam nuwasiñ munkiti. Niw khitis jumanakam nuwasiñ munkiti. Tatitu Diosampi pachpakïsi alaxpacha, ukhamarak akapacha uka layku. Ukat jichhax mayipxsma Dios nayraqatamana juramento sawayapxita familiaxaru munasiñampi uñjapxita, kunatix nayax ukhamaraki. Ukhama jumanakasti munañ siñ chuymampi awkixaru, taykaxaru, jilanakaxaru, kullakaxanakaru uñjapxarakita, taqiniruraki jiwañatsa qhispiyapxita sasa. Jupanakasti warmirux sapxänwa, jumatix jan khitirus yatiykäta nanakat jutat nakasti jakañkamaxa, jumaxa sayt'apxa, kunapachatix Diosax aka uraq churakitan ukhapachaxa nanakasti jumatxa khuyapt'ayasipxamawa, ukatsti uñjapxarakitam nanakan arunakaxaruxa phuqhatapa. Rahab warmisti utapatsti pirqa patankänwa, uta wintanapata mä lasu thakir liwt'asin markan warknuqana uka pani jaqiruxa, ukatsti sarakïnwa, sarapxam aka qullunakaru, khitinakatix qhipanakamat jutki ukanakampi jan katuyapxañamataki, uka qullunsti kimsa jut'apxam, uka pachpa sarapxam. Jupanakasti sapxänwa, kuntix juramento arsuksma ukxa phuqhapxamawa. Kunapachati nanakaxa aka markaruwa mantanipta, uka jumasti aka wila lasu wintamatxa warkt'ata. Kawkïritix ukasti utamarux taqi familia jawsthapiyata, awkima, taykama, jilanama, kullakamanaka, ukhamaraki awkiman familiapanaksa uta manqhankirinak, kawkïritix anqaru mistunki, ukatsti jupax pachpa jiwaskani jani nanakataki juchanakpacha, ukatsti Kawkïritix uta manqhankaskani ukan jiwañ munapxanixa, nanakaxa jupatxa arxatapxäwa. Ukampis jumasti khitirus akan arsutaxa, nanakaxa janiwa juramento arsupkamati phuqhapkäti sasa. Jupasti sänxwa, arunakamarux phuqhawa sasa, ukatsti jaqinakaruxa khitinakunusaxa wila lasu wintanapa thaqhiruwa jaqusuna. Aka Israel pueblo irnaqirinakasti nayrjax uka markar mantapxañapan uka Canaán, uka nayrax Jericó sat sutinrakïnpi. Uka markasti wali jach'arakïnpi. Ukatsti jupanak jikxatapxän kunsa, uka Canaán markan kunsa jikxatapxäna. Moisesapi uka Israel markarux jupax uka Egiptot irpsuskarakïn jupanakar. Wali problemanïpxarakïnpi jupanakax. Uka israelinaka wali rebelderakïn. Kamsis Tatitun arupanxa. Uka jan istinakjam ukhamapi. Uka pueblo Israel, uka representante, uka jupax parlarakïn Tatitux. Jupanakax chiqakiñapa. Janiw jupanakax maysarus tullt'añpiripkiti, wali turu sasa. Jupanakax walja, Tatitun kun milagropanak uñjäna. Jupanakasti, jupanaka rechazapxarakïnpi Tatitun arupxa. Jupan kuntix lurapkänxa, Moisés tuqiw jan wal parlapxarakïna. Jiwasanak kipkaki. Jiwasanakax walja kuti uñjtan, Tatitun uka iglesia tuqin uñjtan. Wali jiwasan kullus ukham tururakipi. Kunjamas jiwasan kunkasaxa, wali turuxaya. Kunats ukham turupacha. Janipï tulañ munkiti. Ay, jiwasax chiqpach kipkakiw sas. Nax chiqpach siskt kunats ukhamaxa. Ukatpï uka Israel markax Silo tuq jan wal parlarakïna. Tatitu ukhampachaw taqi kun churarakïna. Jupasti khuyapt'ayarakïnwa. Moisesasti uka pueblo Israelar janir mantkas uka uraq Canaanski ukaru, janir mantkas jupax jiwawayxawaraki. Uñacht'ayaraki. Uñacht'ayanpi Moisés uñtamchä sas. Aka uraqip, aka Israel markatakiw ukaru churäna jupanakar sas. Juma janis mantkäta, ukan jupa lichi misk'impi jalarak sas. Jupax uñtasin jiwawayxarakïna. Ukat Josué ukarupi unjiskarakïna. Ukat Moisesan Josuerakipï siguiente jupan irnaqirix. Ukat Canaán uksar apañataki. Jichhürux ullararaktanpï Josué qillqata. Kamsas jupax kuns katuqan, jupax kuns katuqanxa. Uka pueblo Israel uka marka, uka Canaán markar apañataki. Janir mantkasasti. Kunas uka ura, kunan markas nayraqatankänxa, uka Jericó markapi. Ist'apxayätati, Jericó sat. Janir mantkasa, uka Jericó mantkasaxa. Janir mantkasaxa. Mä jawirpi pasapxaña, uka Jordán jawir pasapxañapan. Janir paskasasti, uka Jericó markarux pä ispïpi khitarakïnxa. Jupax khitarakïn pä chacha. Josué chachasti Sitim chiqatxa pä jaqinakaruwa jan khitinsa uñjkata, khitana ukham sasa, sarapxam, uñjanipxarakim, kunjamätaynas uka uraqixa, ukhamaraki Jericó marka sasa. Ukhama jupanakax Jericó markar purin mä jan wali sarnaqir warmin utaparuwa, jupasti Rahab sutininwa. Jumanakax uñjanipxam uka Jericó mark sasa. Kawkhanjamas mantaña. Kawkhats jiwasax jumanakax uñakipanipxam kunjams uka markar mantsna q'al t'untapiñatak sasa. Paispi apayarakïna. Uka paispi hasta uka Jericó markar mantasasti, jupanakax mantasasti, mä utarupi. Khitin utaparus jupanakax mantataynaxa. Kamsis Tatitun arupanxa. Jupax sutinpax kunansa, Rahab satanpi. Mä warmi. Rahab satan. Jupax kunansa, jupax ramir sat ukatpi irnaqarakïna. Uka Rahab satarakïnpi. Ukaru mantapxän jupanak. Uka paispiyax. Uka Israel markan. Qawqha maranakas jupa desierton jupanakax sarnaqaskanxa. Milagrosanakax uka estudiapxarakiñäni, walikixaya. Domingox generalakïchixay, invitadonak familianakatak. Jupanakar Tatitun arup qhanañchtana. Miércolesanakasti mä yatiqapxarakiñäni. Jiwasanak walikispat jumana, hermanonaka. Walikixaya. Jumanakax yatiqapxarakismawa. Aka pueblo Israel, Israel markax kunsa, qawqha maras jupanaka desiertonkupa. 40 marapi jupanaka ukankapxarakïnxa. Jupanaka desierton sarnaqañ kunjamakis ukhampi sarnaqapxarakïna. 40 mar pasxasasti. Uka marka Jericó ukarupi mantaskarakïna. Kawkhantix aka walja jaqi utjki ukaru. 40 mara uka desierton jakapxi ukasti. Pä, uka marka ciudad, uka Jericórup mantarakïna. Jupanaka uñjitanichu. Uñjapxantanichu, uñjapxanix paispiyax. Aka La Paz, wali elegante, guapo. Uka provincianakatsti. Jumax sapchis minas discriminaciones. Aka campot aka ciudad mantanispa. Mantanispas. Uka campon jakaskasasti. Jutpax visit'ir. Visit'ir jutkax. Amuyasitanicham. Janit amuyaskix. Kunjamtix isthapitaki, kunjamtix parlaskix. Amuyasixaynich amuyaskix. Uka provinciat mantanipxi uka. Voluntariojam jutapxi ukasti. Kunatix, jupanaka amuyasirakipi. Jupa, ajá, campesino purin sasa, ukampi parlapxarakta. Akax ciudadachixay, wali sumachixay. Edificionaka sach'araki ukham. Ukhamarakipi, paispi mantara, uka pueblo de Israel ukat. Jupanakax qawqha maras, uka desierton jakapxäna. Kunatix uka markar mantkan ukax wali amuyasix. Mayja jupanakax. Jupanakax uka markaru mantapxäna. Uka payasti, ukatsti mayni jaqiw Jericó markan riparuxa yatiyäna akham sasa: Israelita jaqinakaw jichha arumax markasar mantanipxi, jiwasar uñaqiri sasa. Ratukipi jupanakax amuyxapxäna. Jupan amuyasipi kunjamti jupan kunjam parlapki, jani akatakit, mayjanakax jupanakaxasa. Kunjam parlasipki ukham. Janiw aka markatäkiti sasa jupanakax ratukipi amuyapxarakïna. Kawkharus ukat puripxäna. Kawkhat purinipxi. Jupanaka ratukipi kawkhatapachas jiskikipasipxarakïna. Israelpi uka purinipxi uka malunak sasa. Jiwas markasaru purincha arumaw sasa. Jiwasar uñakipañataki sasa. Janiw uka uñaqiriw juti, mä ratuk jiwayañamawa sasa, kawkinkisa sasa. Kawkhankisa. Kawkhankanti uka ramera Rahab, ukankan uksa jupanakay ratuk yatipxarakïnxa. Janiw jupanak sum espiapkarakiti. Janiw jupa estudiapkchit ukham. Jupa espiañtak, jupanaka estudiapxañapaxaya. Kunjamas jupanakax parlapxañapa, jan, jupa sinjam parlapxañapi. Jupanaka mayjapi mantapxarakina. Ukatpi amuyapxarakina. Ukat katjapxarakina. Uka Rahab utapankiwa sasa, ukat soldadonak khithapxäna. Ukat liq'intap, Rahab, payspi akanki. Uka israelitanaka akar purini, nanaka yatxapta nanakax sasa. Ukat soldadonak purisasa. Katuntañatakipi uka payspiyaru. Ukat uka ispi kamsa chapxaspas. Janipi walïkaspati, janip tijkaspati. Uka warmi Rahab kamchataynis, soldadonaka purina. Jupanakax liq'inta, ukatwa Jericó markan reypax khithäna, Rahab warmi utapar akham sasa. Nanakax katuntapxaw sasa. Jupax kamsis jupax. Ukatwa Jericó markan reyax khithänwa Rahab warmi utaparu akham sasa: Mistunipxpan kawkir jaqinakati utamaru mantanipki ukanakaxa. Jupanakasti uñaqiriw jutapxi sasa. Ukat soldadonak puri, ratuki puripxi. Uka pä espía, uka utapa, uka Rahab, ukankaski, jupanaka kuns ist'askixa. Uka soldadonaka puriniwa. Uka jan wal israelita jaqixa. Akham uka aruma purinipxa. Uka jupax uñaqir jutapxistu sasa. Para katuntasiwayapxañän sasa, ukhampi jupanaka mä ist'asipkarakipi uka pä espía. Ukat kamsis uka warmi Rahab, uk ist'asax. Uka uñjatañän pusiri. Ukampis taqpachan ullarañäni. Ukampis jupasti jumanakap kunjamäsmas. Ukhama lunthata manta utamanakar kamachapxasmas. Kunakama. Khitis enemigo boliviano. Enemigo boliviano. Maya enemigonas mä. Boliviat mantanki. Utamar mantani. Uka presidente Bolivia, policiypi khitaspa. Umar liq'intani pues. Jumanaka kuns lurapxasma. Policía. Jiwas jani kuns lurktanti. Policíapas kut na asxar. Jani na kuns lurkt kut asxartpi. Policía uñjasax sustjasirakipi. Jani jumax sustjasktax. Na apnaqaskasa. Nayraqatar policía uñstitu. Ukampi. Ukampi na japaskarakta. Janit jumanaka ukham sustjas, na ukampi sustjasirakta. Jani ukham na licenciani jitaqkun. Jani servicio umkarakti. Wali k'apaskta. Policía uñsti. Wali, jan walixaya. Sutjasiñjamaxaya. Ukhamarakipi soldadonaka puriskan uka utaru. Uka warmi Rahab kunjams jupax, kunjams saski. Pusiri ullarapxañäni. Taqpachani. Maya, paya, kimsa. Ukampis Rahab warmix uka pani jaqinakaruxa utap mä jan uñjañaruwa imantayäna, ukatsti sarakïnwa: Chiqpachaw pani chachanakax utaxaru purinipxi, ukatxa janirakiw nayax yatkayäti kawkit jutapxatapsa. Kunjams jupax ukham arsuspax. Jupanakax parin purinipxiw sas. Na akar chachanakawt kun nax Ramíreztxay katuqtpi, na ukhampi jakta, na ukhamatpi qullqi ganasirakta sas. Purinipxipi, purinipxiwa. Kut kamsisa. Janiyat kawkhataskchi jupanakax. Jupa actrizapa chacha. Wali ch'ikiw uka warmixa. Janich walintiki. Waliki, akhama, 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 akhama kaskiw sas. Uma ukhamas, uma ina uñacht'ayasmax. Uka warmisti, uka, paynas actrizächina. Jupa wali ch'ikimpi. Jupas wali ch'amani. Kawkhatas chixay jupanakakanki wayapxipï sas. Sartuki mistuwapxiw sas. Ukarus jupax sanpi, aka mistuwayi ratuk jumax arktam sams. Wali kusa. Uka actriztak sin punturakispapi. Phisqirinkam sis. Kunapachatix ch'amakt'anxi, ukhamaraki markan punkunakapax niya jist'antañäpixan ukapachawa, uka jaqinakaxa sarapxi. Janirakiwa yatki kawkiru sarapxatapsa. Ukampis jumanakatix arktapxasmaxa, inas jikxatapxasma sasa. Ukarux sap. Ist'as. Wali yuspagaram raps. Jupanak ratukipi arksuwapxarak. Jupax sarakim, nanipi uka. Jist'antxarakipi. Kuns lurix, jupax. Jupa chiq, jupax makhataway, uka terrazar makhataway. Jupa ukarupi imantänxa. Jupax kamsisa. Taq. Ukatsti uka pani jaqinakax janira ikirkipanwa warmix uta pataru manq'tasinxa jupanakarux saraki: Nayasti yatwa Diosan jumanakaru uka uraqi churatapa. Ukatsti nanakax jumanakat parlasir ist'asinaki khatatipxta. Ukhamarakiw aka markan jakir jaqinakaxa axsarapxtama. Nanakasti yatipxaraktwa kunapachati Egipto marka mistunipkta ukaxa, Diosasti uka Mar Rojo sata qutsa want'ayatapa jumanakan pasapxañamataki. Ukatsti yatipxaraktwa Sehón ukhamaranki Og sutini amorreonakan reynakaparusa tukaniwapxatama. Kawkira Jordán jawir kurkatat jak'apa ukharu. Payatinpi. Pax kunjamati jupanaka paskän ukham saskarakina. Ukham payatinpi, jupa kuns yatin. Kuns yatin uka warmixa. Uka Egiptot mistunipktaxa. Uka Mar Rojo taypit. Kunjamtix ukhamanakas pasnipkta ukha jall ukhama. Uka desiertot purinitamsa. Tatituw jumanakaruxa milagronak churaptama. Tatitun milagropa. Pä rey jach'anaka. Sehón, Og, jumanakaw q'al t'unantatuniwaptaxa. Pä yatinta janich yatina. Yatinpi. 11 ullarapxañäni. Taqpachani. Maya, paya, kimsa. Ukan sitasaxa walpun axsarapta. Janirakiw khitisa jumanakampi nuwasiñ munkiti. Jumanakax Tatitu Diosamasti pachpakiskiwa alaxpachansa, ukhamarak akapachansa, uka layku. Aka aru tuqi, 11, 12, jupax sumpi yatin, uka testimonio churas, uka pueblo Israel kunjamti jupax Egiptot mistunipkän ukanak, Tatitu kunjams jupanakar milagronak lurän ukanak. Pay taqi kun yatirakïna. Ukat jumanakas, juma pueblo Israelesti. Taqitisma nanakan axsarapta sasa. Jericó pueblox axsarapta sasa sapsixa. Kunas purin jupanaka, uka Jericón purinxa. Kunas purin jupanakaxa, uka warmi Rahab ukatxa. Kunas purinxa. Aka 11 kamsisa. Ukham ist'asasti. Nirakiwa. Nuwa siñ munapkti. Janiwa. Janiw khitis jumanakam nuwa siñ munkirakiti. Jumanak kunjamti Egiptot mistunipkta ukham. Tatitux kunjamti jumanakaruxa irpanipta. Uka desierto tuqi. Janir jirikiw purinkasa. Jumanakasti q'alpit uñthapiniwayta pä reyeru, jach'a reynakaru. Uka Sehón, uka, jupax ist'chip. Uka pueblo, jupanaka, chuymapanaka, uka jirikiw. Ukatsti. Janiw maynisa nuwa siñ munkiti. Kunas purin jupanakaruxa. Jiwa uña purirakin. Uka. Kawkhats pasani. Kawkhanti pueblox pasankanxa, ukax q'alpi t'unantaniwarakincha. Uka pueblo Israelchi. Jichha markas pasañ munti uka jirikiw. Ukat jirikiw ukasti. Ukax q'ala t'unjatarakiniw sas. Jiwarapxarakiniw. Jupanaka, chuymaxanaka q'al, janiw axsaraña utj, janiw khitis jumanakam nuwa siñ munkiti sas. Uka warmi parlasaskan ukhama. Uka Rahab sata. Jupasti ramirajam jakaskan. Jupa ukham jakaskasasti. Jupa janchipataki. Uka, jupax, nipi kusistakarakïnti jupax. Uka warmisti, jupax wal interest'arakïna, uka ist'asasti, uka mä pueblo, walir, na, ukhamaraw esclavopxän, ukat may mistu, jupanaka mistus, Egiptot mistunisasti. Jupanak niraqtan uka Mar Rojo ukhankän. Jupanakax jan jiwapxaniw sas, janiw. Kunjams Tatitux uka qutist'aräna. Jupanaka uk pasasiska, kuna pueblos ukhamäspa. Chiqapï sas. Ukhamar, uka desierton jakaskas, jupanak jiwapxañapana. Manq'ata, kuna jan walt'äwinakatsa, jupanak jiwapxiti, jani jiwapkiti. Kuna pueblos ukaxa. Jupax chachpi interest'arakïna. Ist'as, ist'as. Jupax yatirakïnpi, kunjamti uka historia, uka Israel markan historiapäki jupax yatirakïnpi. Mä tiempo jupax kuna. Jupan chuyma phuqasiñatak Teseo-patakipï jakarakïn uka Jericó markan. Jupax cuerpop aljasapï jakarakïn. Jupax jaka, kusisita jakañ mun. Ukhampi munäna. Janipi juparux ukham qullqi ganaskas. Jani jupax satisfacisiñ puyrkarakïnti. Mä oro ist'arakïna. Uka pueblo Israel uka. Uka pueblo Israel. Wali sumaw sas. Tatituwa. Kuwiri. Imaraki. Jan walikchisa. Uka Tatitun kunjamti milagropanak lurki. Tatitu jupanakarux imaraki. Uk ist'asasti. Uka pueblo kunarakipi. Khitinakarakipi chupasti. Jupa walpi lup'tapina. Nar inas, ukhamchi nar imirakitaspas. Nan, jupanan diferenterakimpi sas. Kunamas jupan jakäwipaxa. Kunamas jakäwipaxa. Kunamas jakäwipaxa. Janiw kunampis jupax phuqhañ puyrkiti. Jupax cuerpo jaljaschix. Ukham jakarakix. Qullqi ganaskasa. Ukham jakaskasa jupasti. Jani kusisitachixay, ukat janiw kusitäkänti. Janipi jupax puyrkänti satisfaciña. Ukat ist'arakïna. Jupax juk'ampi interesus uñjarakïna. Mä uru liqt'ani, mä uru. Pä espía mantani. Khitinakänsa? Khitinakänsa? Jupax cuerpopsa aljasiskasa, janipi kusisitäkarakïnti. Ukham jakaskasasti. Ukham mä uru pä espía mantaska. Jupa amuyit janich amuya. Janiw aka markatäkiti. Jupanaka campesinorakisa. Wali campesinonaka. Jupanaka unchis. 50 maraxay, kutis. Jupanakantitani. Jupanakantatarakipi. Uka, jani jupanakax ciudad kunjamas jupan janchipanakax. Ciudadan kunjamas janchipana. Janipi. Jupastaras. Jupanaka, ukham chachanaka utapar purchix, jist'aras kasasti. Jupa uñkatarakïn akampi, como morenitonaka. Jupanaka mayj parlarakïna. Jupas sarakïna. Janiw aka markatäki. Kawkhatas jupanaka. Uka pueblo Israel ukham. Jupa wal ist'ichïna. Jupa interesanpi. Ukampi parlxayaraki. Parlas parlasasti. Jupax. Kunjams jupax confirmaskanxa. Jupanakax chiqpacha campesinonakanpi. Jupanaka chiqpacha. Uka pueblo Israel ukat jutasipkarakïna. Jupa walpi munarakïn yatiña, kunjamapachas uka pueblo Israel ukax. Uka marka kunjamapachas, Tatitu kunjams jupanakar imi munasi, jupanakar taqi kunchuri, jupa uñt'añ munäna. Ukat jupa pä espía mantara. Jupa wal interesäna. Jupa jiskt'anpa. Jist'askasasti, uka pueblo Israel uma ukanak katjamarakiptasa, paspi. Uma, jankitirus par awisamt uma. Nanakaxa, uka Israel markatäpxpinti sasa. Jan uma nani, janiw khitirus na awiskät sän jupax. Jupa jiskt'arakipi, jupanakan parlapxarakipi, kuns jupanakan parlakipapxix. Kuns parlapxix. Nar sapxita. Na ist'akstxay. Ukham jayata ist'araktxa. Jumanaka pasaniptat. Nanakax pasanipxtpi, ukhama rojo sas. Kunjams jumanakax pä ist'arakïnpi. Arum paqari. Kuns mayax. Nar sitay kunjamas uk, tisifikt'itay kunjamas jumanakax mar rojo pasaniwapta. Kunjamas jumanakax pasanipxta. Jupas. Jupanakax kamsisa. Ukhama wali jach'anwa sas. Ukat maysix ukham, ukat may jist'arat, ukham mar rojo jist'aratarak. Ukat urunk maysar, ukat mä uksa maysar ukhama. Uka chiqa, chika chikpi mä khataniwapta sas, jupanakax ukham parlapxaraki. Uka kunjams jupa ist'ix. Ukhamatisti, sasa jupax ist'araki. Kunjamara ukhamanakas pasaniptasti. 40 mararaki uka desierto mankankapta. Janiw kuna manq'as utji. Kunjamara jumanakaptas. Ura juma ist'añ muntati, a ver, sapxitaya, sas. Pä espía, kun lurapxix. Paqar aruma. Uka tisifikasa ikiñ puripxaspati. Jupanaka jupa ist'äna. Na ist'akchit, chiqpachapiniw, kunas chiqpacha. Kunas chiqpacha. Kunti ist'känxa, uka warmixa, uka chiqpachapini. Jupanaka testigo. Jupanakax taqpi sapxarakïna. Mana uka pä rir kunjam, uka rir awist'apxitay sas. Kunjams jupanakarux t'un antutaptax sas. Uka amorreos jupanakata. Sehón. Sehón. Og uksata. Pä espía. Kamsi jupanakaxa. No, Tatitur Diosas. Tatitun ch'amapampi jupanakax saskaraki. Ist'anpi. Chiqati uka pueblo de Israel Tatitu ukankaski, jumanakampiski. Jupax sarakipi. Na ukampi ist'apxarakta sas. Nan jiwa aka marka Jericó. Uk ist'apxta, aparatonak ist'apxarakta ukanakax. Ukatpï jichhaxa ist'asasi. Uka testimonio. Ukat nanakax janiw khitis nuwa siñmanap taqpach aka markarakiwa. Jiwarapxaraki. Janiya uñjapkiti. Jani parlapkiti. Jupanakax wal asxarapxaraki. Khitis asxari, hermanonaka? Jumanaka entiendiptat uka historiaxa. Uka Jericó ciudad, jupanaka asxarxapxipï. Kunatsa, uka Israel ukat, jupanaka tismayxapxarakïnpichu, jupanakana. Ukatsi, jupax sarakiwa, kamsaskisa. Jumanakaruxa lurt'asipxaraksma, jumanakax Tatitun sutiparu. Kunjamsa jumanakar kuyapt'aypam ukhamaraki nanakampi, familiaxampi. Jumanaka mä señal, mä signo churapxitäta. Nan familiaxaruwa, awkixaru, taykaxaru, kullakaxanak taqinirurakiwa qhispiyapxitäta sasa. Ukhamasti warmirux uka jiwat jumax qhispiyapxitäta. Taqpach jupax ist'asasti, uka pä espiyatxa, jupax ruwt'arakïnpi. Jumanakar ruwt'a, jumanakax aka ciudad tapipchïtaxay, jumanak kunas punipxäta, Tatitu yanapapxäta. Uka pä reyesti, jupanakax q'ala destruitächixay. Kipkarakiwa uka Jericox, pachparakïniw sas. Jiwarapxani, ukat jupax ruwt'än. Nanakat misericordia jumanaka churapxita. Awkixata, taykaxata, jilaxanaka, kullakaxanaka, taqpach familiata. Jumanaka qhispiyapxita sas. Churapxita. Mä señal churapxita. Uka pä espiyasti, uka warmi, uka conveniopi lurapxarakiya. Mä contrato. Mä pactjama. Uka espiyasti arsuna. Aka ventana. Aka saraqaskasa. Ukar. Kuns luram six. Ñach'antam. Mä watu, uka grana, uka señalan, uka nanakax mantanipxaw, aka Jericó q'al t'unantutapxapxa, aka utat kunatix ñach'at uka watunxa, jakaskaniwa. Juman awkima, taykama, kullakama, jilama, familiamanakasti, utamansti, ukankaskanixa, jupanaka qhispiyatani. Anqankapxätatixa, jiwayapataniwa. Jani uka culpanipkayarakit sas. Ukarax kamsisa. Jupanakaxa, mä pacto convenio lurapxarakini. Kuna señalasa, uka watjam chhint'ata, uka grana, ukaru, ventanaru. Uka mä jach'a sukampiraki jupanakax escapawayxapxarakini. Uka warmi rawkasti ist'änwa. Ukampi escapasxasaxa, pä espía, uka raskixa, kuns luran. Ukpin, kunjamti jupanakiskan, ukham ñach'antarakini, ukham ñach't'ari. Uka pä, uka soldadona. Uka jupanaka thaqasipkakiyanchi. Saka thaqasipkakipi. Uka soldadonaka, uka ciudadat, jumanaka jiwayapxatam sas. Uka monter makhatap, ukan jupanaka escapxiw sas. Ukat jumanaka escapxiw. Uka espianaka, uka monter makhatapxar. Uka monter, jupanaka imantatas, soldadon thaqaskastax. Katupxit, janich katupx, jani katupkiti. Escapxapxiw sas. Uka soldadonakasti. Uka misión, uka espiasti. Jupanaka uka escapasipkaraki. Kutxasinsti, Josué tuqiru. Uka Josué, jupanaka sapxapxarakïnpi. testificaskarakïna. Nanakax sum ispiyaskasasti, uka Jericó markasti. Taqpach uka kunjamaskisa, kunjamaskis uka markaxa. Janiw jupanakax wal asxarapxi, janiw simiapkiti. Mantas jiwarayañakiw. Tatitux trabajiw, chuymapanak dismayatäxiw. Jiwatäxapxiw jupanakax. Uk ist'asas, sas, Tatitu trabajaski. Jupanaka mantapxarakipï, uka ciudad Jericó markar. Kawkir capítulon qillqatas. Suxtirinpi qillqataraki. Jericó qillqata 15. 7 uru purinipanxa, israelitanakaxa alwat sartasinxa, markaru muytañ qalltapxäna. Uka urusti paqallqu kutirakiwa Jericó markaruxa muytapxäna. Kunarpachatix sacerdotenakax pututunakap phust'apxäna paqallqu kutina ukkhaxa, Josuex chachasti taqpach Israel markaru sänwa. Jichhasti jach'at art'apxam, Diosasti Jericó markxa jumanakaruxa katuyapxtamwa. Aka markakirinakasti qalan t'ukhatäniwa. Ukaxa Tatitur luqtatäkaspas ukhama. Ukatsti Rahab warmirukiwa jakaña qhispiyapxäta. Ukhamaraki taqi familiaparusa, jupax uñaqiri jaqinakasaruxa utap katuqantap layku. Ukat urusti jiwarayapxänwa espada taqi jaqinakaru, warminakaru, wawanakaru, chuyman jaqinakaru, kuna, ukhamaraki taqi uywanakaru, wawanakaru, uwijanakaru, wakanakaru, asnunakaru, taqi kuna markan utjkän ukanaka jiwarayapxän Diosaru sacrificio luqtasina. Uka último diaxa ukhawa paqallquruxa jupanaka art'apxä. Tatitu churistu sas kamachansa. Uka murusti ukax t'unjtxarakïn. Taqpachpin t'unthapirakïnxa, tunan tutarakïna. Jupanakax chachachi, warminakachi, waynanaka, wawanaka, wakanaka, uwijanaka, asnunaka, taqpachpin t'unthapipxarakïna. Kuns jupanakax khitinsa janiwkixa. Josué chachasti uka pani uñaqir sari jaqinakaruxa sänwa, sarapxam uka Rahab sat warmi utaparu, ukatsti irpsunipxam taqi familiap chika kunjamti kaxa sapkätata ukhama phuqhasa. Uka pani uñaqir sarir jaqinakasti Rahab warmin utaparu mantasinxa juparu, awkiparu, taykaparu, jilanakaparu, taqi familianakaparu anqaru irpsunina, ukatsti campamentotxa juk'ampi jaya chiqaruwa jaytanipxäna jupanakar jan kunas kamachañapataki. Kamsis aka versículonxa, uka pä espíasti, kawkharus mantapxänxa. Kawkharus mantapxänxa, aka 23-nxa, kamsaskisa. Kawkharutix jupanaksa puripkänxa, uka Rahabskixa, jupa imantapkän, yanapt'än aka utan, uka utanpi mantasinsti, kunjams, pä espíax kunjams armas. Amtasispat janich amtasispa. Amtasispat janich amtasispa. Inas armarakchispa. Walja utachixa akan lapas. Kunjams thaqtaspa. Jupax amtasispatanicha, amtasispa, jani amtaskaspati. Kawkharus mantapxän jupanakaxa. Uka jaqinakasti. Pantasipxan. Kawkharus mantapxänxa. Uka Rahab warmin utaparupi mantapxarakïn. Walja utanakaw utkut, janipi. Chiqakpi mantapxarakïn uka Rahab warmin utaparu. Apsunipxarakïnwa. Uka Rahab awkipa, taykaparu, jilapanakaru. Kunati jupanakankan ukham, jupanak apsupxäna. Jupana mä walja jaypachar uchasasti. Ukatpi q'alpi t'unantutarakïn. Wawanaka, warminaka, waynanaka, wawanaka, asnunaka, awkinaka, q'alpin jupanakax t'unantutapxarakïn, jiwarayapxäna. Ukhamaraki aka arum jiwasax parlakiptanxa, uka Rahabpanpi ullararaktanxa. Kamsnas jupasti, jupax uka cuerpop aljasisksinxay, kuntix jupax munkän uk lurarakïnxa. Ukatsti, jupax qullqi ganaskasasti jakarakïna. Mä urusti, janiw puyrxänti uka vidamp sarnaqaña. Ukhaw ist'arakïna, uka pueblo de Israel ist'arakïna. Uka payspiwapi mantarakïna, mantapxäna. Ist'asasti, jupanaka chiqpachaw sas, pueblo de Israel achixay sas. Maynix, kun kamsatasa, Salmón sata, kun satasa, Salmón satarakiw. Jupax campesinochïnxay, campesinonxay. War, jupax uñjasasti. Jupax enamorasirakïnpi ukat. Ist'askasasti, uka testimonioxa, jupaxa, jupar walpi gustarakïnxa. Jupaxa, jupa cuerpopi aljaskawki, jaqi jutkän ukar aljarakïnxa. Qullqi ganañatak jupax aceptarakïna. Qullqi aceptarakïna. Uka deseo ist'asasti, uka testimonio ist'asasti, jupa chumpax mayjäxarakïnpi. Jupanak ist'asasti, aka Jericón, ukax q'ala t'unantutatachinixay. Aka janiw jupanak mantanis, taqini jiwaran sasa. Jupa ist'asasti, jupax iyawsänwa. Jupax uñakipasas, uka Jericó markxarus, kunjamas ukax uñjix jupax. Uka aka La Paz markamanaka kunjamas uñatatanipta. Divisionakas jach'a, losanakas walja, uka teleféricos sumaraki, uka mä autoridadnakas shopping utjaraki. Wali sumaxaya, ukham jakaña. Jupax kipkar, jupax kun, ukhan jakan, kunasti jupax iyawiski, aka q'ala t'unantutatani. Jupax uk ist'asa uñtasa, uka Jericó uñtasa, janiw pachpäkiti. Kunjams jupax uñtxixa, wali jiq'i, jaqinaka warariski, iskapasipkarak, wilarara, jiwarapxarak, q'ala t'unantutatarakiw, jupa uñjiw. Uka ciudada q'ala t'unantutata. Walja edificionaka, walja jaqinaka, shopping, suma trabajapxi, irnaqapxi, wal manq'apxi. Uka Rahab warmisti. Jupa, uka pueblo de Israel ukax mantani, q'alpi t'unantutarakini, kunjamas uka ciudad kirasini, kunjamas kirasinix. Q'ala t'unantutata. Janiw wal sirkanti kunatakis. Jupa, uka paispi uñjasas, kun luran uka warmixa. Jupax apanuqan, uka amor salmón sasa. Kutkanchaytaxay sasa. Kun luran jupax. Kun luri jupax. Uka pak lurasas. Jupax ñach'antarakipi, uka Gran Acuerdo uka. Na jutaw, sí. Na jutaw. Nanaka asxarapxayät. Aka, uka Jericó. Jupanakaru jupax ratuki katjapxita, jiwañ munapxita. Jumax mayjätapi, pana, manar qhispiyapxista sasa. Uka wat ñach'antarakim sasa, nanakawa. Uka Espinas. Khitis nan, na juta sasa, na salmunata, na jutaw, ukat suyam sänpi jupax. Ukat sarawayxan, mistuwayxan. Uka warmi kuns luränxa, kuns luri uka warmixa, Rahab ukax. Kuns luri, hermanonak, uka warmixa. Pä, kuns luri, pä ñach'antipi, uka wat ñach'kataskaraki uka grana tuq. Kunas uka señalax. Uka walja uta inas utjchi. Janiw jupax sum amuykänti. Ukarup cordón ñach'antäna. Uka grana uka. Wali jach'a ñach'antäna. Jupa ñach'antar kuntakisa. Wali jayat uñjañapataki. Salmón uñjani. Jutaniw sasa. Jupa nanakarux qhispir utstan sasa. May liq'inti. Khitis ukar puri. Ukhama, uka licor cerveza aljapxit sasa. Yaqha wawamanti. Kamachinsa uka warmixa. Kuns lurani. Jupa aceptaskaniti. Kunjam suma yatipta jumanakax. Jupa aka khitis katuqakin. Walik umañäni sasa. Paqar aruma sasa. Juma disfrutañan. Kunati mantix, mantapkixa. Jupa kuns luranixa. Janiw munxanti. Nayra, uka nayra Rahab uka jiwataw siwa. Luego Rahab uka jiwataxiwa. Kun, juma kaska. Juma jist'aran. Jiwatawasa. Janiw trabajkanti. Jist'antatawsa. Janiw mayamps trabajati. Rahab uka jiwatawa. Khitis jupaxa. Khitis jupaxa. Jani Rahabxa khiti. Mayjäxanpi. Ukatxa jist'antxarakïn punkxa. Janiw alxanti ni cerveza ni kun alcohols alxarakïnti. Khitiwa jaqis utanixa, kuns luranixa. Janiw katuqxaniti. Ukatsti. Ukat khitirus visitix. Tataparu, mamaparu, jilapanakaru, kullakapan. Uka pariente, ukanakar jupax kunats visitänxa. Kunats jupax visitän uka parientepanakarux. Jupasti. Jupa kuns iyawsänxa. Uka Jericóka q'alat unan tutatani. Waka edificionaka inas luzanaka, shopping, wali suma. Chuymapan kunaxansa uka Rahab q'alat unan tutataxa chuymapanxa. Ukhamaki q'alat untapitawa. Uka jiq'inaka ukhama. Uka walja jaqinakaraki jiwaraskäna. Janiw utjxit kunasa. Kunaskis utjix awkixa, taykaxa, jilaxanaka, kullakaxanaka, uka jupanak ukaru. Janiw nan tiempopax utjkänti kuntix, uka Teseopakpi jupax phuqaskarakïna. Chay, janiw trabajo alxis kun, servicio kunsa janiw alxitixa, jichhasti, jupa wala tiemponixixay. Ukat awkipar, taykapar visitasasti jilapanak, Jupanakax kamacharaki sasa, milagropachaw sasa. Jumax jutasta milagropi. Na jumar visit'ir, nax katwa, khitirus katxa. Mä jaqiru, Salmón uk katura, wali guapo jupax. Suma ñaqt'iri, morenito. Wali suma guapo sarakiwa. Suma ñaqt'iri uka. Nän uka novioxax sasa. Na enamorasiraktu. Jupa jutani. Kunasti jutani, q'al t'unan tutanakaru. Pueblo Israel uka jupanakax, Tatitu jupanakampiski. Mä creepxañ mä awki tayka sasa. Kuns jupanaka iyawsapxañapa. Q'ala t'unan tutataniw sasa. Tatitu indis uka pueblo Israeliru. Akaruxa q'alpin jupax atipapxän sasa. Awki tayka, jila kullakanaka. Jiwasa, utaxar sarapxañan, utaxankapxañan. Ukampi utaxana, uka khitis ukar purinini, na novioxa purinini. Kamachanisa, jiwasaru qhispistaniwa, amén, hermanos. Janipi awki taykapax pax kunjam saska. Janiw ukhamakan nayra. Kunjam sakanxa. Kunjam sakan jupa nayra. Uka arete collarnakan, relojonakan, taqi kuna. Wali wila, lakasa. Pä ukampi sarnaqan. Ukaw chachanakaw utjki ukataki wakicht'asina. Cha kunjamansa uka warmixa, jani pintatäxisa, jani kuna joyas utjxiti, wal mayjäxanpi. Uka taqi chuymampi jupaxa saskarakin, mayn, mayn, jupax invit'arakin utaparu, utaparu, utapakawankis. Uka muru ukan, uka murun kunjamsa jupax utachpachan. Uka tiemposti, uka Jericó wali jach'änpi. Uka murux wali jach'arakïna. Uka murunpi, ukaru utacharakïna. May, may, awkipasti, taykapa, jilapanaka, kullakapanaka, taqpachan, uka parentil, may, maypi jupax invit'arakïna. Sapürkunsa jupa luri, visit'arakipi, awkipar, mamaparu. Kuns luri, jupax testificaskaraki jupanakaru. Na novionïtwa sas, khitisa, mä morenituwa. Wali suma guapiturakiw sas. Nar munarakituw sas. Akas markasti q'ala t'unan tutatataniwa. Jumanakax jutapxam utaxaru. Ukar suyasasti purinipxaniwa. Jupanakamantanisa jiwasar qhispistaniwa sas. May, may, jupanakax ukaru mantapxaraki. Uka Rahab khitis sakanxa, utapan uka Rahab warminxa, qawqhanis sakan ukan. Aka mistuxaya. Suxtirinpi parlaskaraki. Ullarapxañäni, 23, suxtir 23 ukhata. Uka pani uñaqir sarir jaqinakasti, Rahab warmin utaparu mantasinxa, juparuxa awkiparu, taykaparu, jilanakaparu, taqi familianakaparu anqaruwa irpsunïna. Ukatsti campamentotxa juk'ampi jaya chiqaruwa jaytanipxäna jupanakar, jan kunas kamachañapataki. Qawqhanis sakanxa. Awkipa, taykapa, jilapanaka, kullakapanaka, taqi khitinakata. Taqpach familiapaw utapar. Facilapachat ukwasti? Facilati? Janiw facilakanti. Uka realmente jupax cambiawayxarakïn q'al. Familiapa, jupa kunjamans nayraxa. Wali Vila Pintada, walipïnjana, uka salón de belleza. 3 hora ukhapi vestidopasti. Kunjamti jakanira. Uka chachanak jutañapatakipi. Pax kampixarakini, jani interesanixat ukatakix. Patakunas interesarakinxa, familiapa. Visit'arakïna, jupanakar arxayt'arakïna, maynit maynikama. Ukat maynit maynit utapar jakir sarxa. Uka may mayapi mantaraki. Awki mistu, tayka mistu, hermanonaka mistu, jilapa mistu, uka parentelapas mistuniraki, taqini mistupxa. Uka purinirakïna uka Israel markax. Uka paqallq, jupanaka muytasinisti, jupanaka art'asasti, uka muro ukpi t'unantapxarakïna. Ukat mantasasti, q'alpi t'unantutapxän, jiwarayapxän taqpacharu. Ukham jupanakax luraskasasti, Salomón ukasti, jupa mantawarakipi, kawkharus mantawayax. Ukaxay, uka watu ñach'ataxa. Janiw khitis ukhiwayañapäkiti. Jupa mantarakïnpi. Mantasasti kamachansa jupax. Uka Rahab, khitirus nayraqat apsuni. Khitirus irpsuni. Jupanakax ñas. Khitirus jupana. Uka Rahab ukaru apsunipxarakïna. Rahab uka. Jupax mantawa. Mantasas. Uka kawkhanktas Rahab sas. Kawkhan katusasti. Kamachis. Jupa qhumantipi. Protagonistachax. Uka khitis protagonista. Janiw siyayäkiti. Khitis. Uka Rahab, Salmón ukaraki. Jupax mantasinsti. Uka Rahab ukaru apsurakïna. Janiw nax amtki. Nax suyaskayasmawa sarakïna. Uka películampi mistunipa. Comparlas. Uka nakantay, uka markanak, uka payni kuns lurix. Kuns lurix. Kusisitapi uka paninix. Qhatasira. Ay, tía, nax juman kutjaniñamxa. Juma, amén, aleluya. Kunjams nax. Ukampi qhumansipxarakïnxa. Jupanakax parlas, testimonio, jachasta sasa. Awkimaraki, taykamaraki, jilamanaka, willakamanaka. Mä waljani jakapxarakta akan sas. Waljani jakapxän ukana. Ukampi apsunïna. Uka San Mateo qillqat uñjatapxañäni. Maynir qillqata, nayra, t'aqa mayraki. Aka Jesusan nayra arkan, awkinakap listapawa. Jupasti Davidun Abraham familiaparakïnwa, Abrahamasti Isaac awkipänwa, Isaacasti Jacob awkiparaki, Jacobosti Judán ukhamaraki awkiparaki, Judasti uka Faresa awkipa taykapasti Tamar, Faresasti Hezrón Aram awkiparaki, Aramasti Esroman awkiparaki. Phisqiriñ kamsis. Taqin ullarapxañäni. Maya, paya, kimsa. Salmonasti Boozan awkipänwa. Taykapasti Rahab satänwa, Boozasti Obed awkipawa, taykapasti Rut satänwa, Obedasti Isaí awkiparakïnwa. Salmonkas khitirus wawchäna. Booz ukaru. Booz uka Rut ukar, Rut Obed ukarakïna. Ukat, uka Isaísti, ukaxa rey Davidaru awkiparakïnwa. Uka Rahab, Salmón ukasti. David ukhakamapï, rey ukhakäma. Salmonan awkiparaki, Salmonan taykapasti Urías chachan. Uka Jericó, uka uraq parlaskasasti. Jiwasa ukhampi jakarakiyätan, khitjamas. Uka Rahab, como khitjamas jaktan. Animanakax arsuñ. Uka Rahab ukham kipk jakayätan. Jiwasa aka cuerpotaki jaktan. Ukham jakapxayätan, hermanonaka. Ukham jakaskastan, nipï jiwasanakax chuymasar phuqachkaraktantix. Uka Rahabka ist'askasasti, testimonio churaskan. Uka pueblo Israel, ukham sopanakar uñjan, uywan uka. Ukhamaraki. Jani jiwasa puyrkayätanti. Tatitupi jiwasan chuymanakasar phuqacharakstu. Tatitun arup ist'asa. Ukat jiwasa, khitis noviosax. Jesucristorakipï. Ukunam sopa munawayistu. Jiwasax uka Jericó, ukatir jakaskasa. Ukham kipay. Kunawsas Jesucristo purinxanxa. Jiwasasti kunaña kamachañänisa. Kunänisa. Uka aka q'al ninaw khantayxarakini. Uka Sodoma y Gomorra kipkarakiw khantani. Ukapï Tatit Jesucristoxa jutani, khitirus katuqani. Jiwasanakaru. Jiwasanakapï noviapätana. Walja hermanonakar, kunatix jupanaka qhispiyät. Uka, kunjamas imis. Wali. Kunas waliski sisaxa. Taqpachamampi, aka markan sas. Uka Rahab kipka. Kunjam jakan. Sapüru adornasiskarakina. Pä katuqaskasu, chachanaka. Ukham jakana. Ukham kanas disfrutaskarakina. Janiw chuymapar phuqachkarakinti. Ukan uñt'ana, ukan novioparu. Jupax kunaws munana, kipkaraki. Ukhamaraki aka mundoxa, jiwasa Jesucristo purinxana. Aka q'alat unantutarakinipi. Jiwasax katuqaska. Kunjams jakxañasaxa. Kunjams jiwasa suyañasa. Ya. Ayo, mä visitañama. Rahab kuns lurixa. Rahab, jani akxchi, wasurix. Rahab yaqhaxi wasas. Khitis parlaski, khitisa. Na jiwataxtwa. Mayjaxarakinpi. Sartam, sartam. Aka punkut. Janiw ukan trabajti sas. Ukat Rahab khitirus suyi, uka novioparupi. Jupax awkiparu, taykaparu, jilapanaka, jiwasanaka ukhamar. Kunasti jiwasa aka evangelio, jiwasa entienden ukatsti, Tatit Jesucristo sawa, jiwasa noviosax. Jupasti, jupaw qhispiyarakstu. Kuns jiwasa pacto luraraktanxaya. Kuna pachkamati kutinkani ukhakama. Jumax uñjam, sum uñjt'am sas. Amén, hermanos. Kunjams jakañasa. Sa. Wali cuidas. Jiwasan ukat qhanañchaskas Tatitun arupa. Uka warmi Rahab ukham kipkaraki. Awkipar, taykaparu, jilaparu, jilapa, kullakapanaka, parientepanakaru. Kunati purkixa, ukaru mantasinsti, jupanakar qhispiyarakina. Walja hermanonakar, jupanaka qhispiyat katuqapxi ukhaxa, jani jupanaka decidipkiti. Na, evangelio kitakaxa, ukham jakarakiwa, nataki. Janchixataki, jani jupanaka indeciso jakapxaraki. Uka San Mateo qillqi. San Mateo. 7 thaqtapxam. 7 jalja t'aqi 10. Jumasti mantapxama. K'ullk'u thakita, k'ullk'u punku tuqi mantapxam. Ch'añaru irpiri thakisti anchuwa punku. Anchurakiwa. Uka tuqi mantaski. Jakañaruwa irpiri. K'ullk'u punkupasa uka kipka k'ullk'urakiwa, juk'ankirakiwa, ukarux mantapxa. Juk'akipi katupxaraki uka punkxa. Jiwasa kunsti qhispiyatäxtan ukkhaxa, jupanak pachpaki cuirasipxi. Jupanak pachpatakikipi. Jani jupanak, janipi evangeliotak jupanakax munapkarakitix. Jiwasax ukham indecisuki jakapxarakta. Ayna fracasachixay sas. Con vergüenza purinchi. Janiw bautizasitiñ puyrxarakiti. Jupa juk'akinakipi uka punkur mantañ, uka k'ullk'u punkur. Ukapi wiñay jakañaxa. Mä pastor saskarakïna. Mä uka cielon jakaskarakïna uka rey animal, uka león, uka león. Yatiptaxa, kunjam sakixa, kunjam sakixa. Upa patiopäkaspa ukham jakaraki. Mä wank'uraki uka chika jakana. Wali, jupax junto jakapchix uka silvana, uka leonampi, jupax leontis, mä urusti, jupax manq'antaraki, taqpach manq'antan. Uka wank'uru. Uka manq'antkan ukhasti. Jiwxaw sas. Manq'antarakïna. Kuni jiwxaraki. Manq'antxasasti. Manq'antasasti. Uk'ata, uk'ata. Ukata kunixux chhaqarakïna. Uka león manq'ansi. Taq q'alpi manq'antäna. Uka león ukax sarnaqaski. Kunixusti. Kunas jupax axsaranxa. Jupax axsarakpin. Jupax wal awrarïna. Manq'antatäxarakïnpi. León ukasti. Jupa, untuxay sarnaqapcha. Ukhamampi sarnaqarakïna. Kunix ukawankaskis. Manq'ankaski. Manq'ar. León uka sarnaqaski. Jisk'a, jupanaka iskaparakipi. Jupax saraski. Iskapapxchixay. Wali kusaraki. Kunjamas jupax sintisi. Jani divertidoki. Kunas divertidoxa. Jupax kunsas qarana, jupax sana, kamsan jupax. Jisk'itakistxay. Janiw kunatakis sirukti. Uka leonamp sarnaqasasti. Taqipi iskaparak. Como jupa wal kusistarakinpi uka león manq'ana. Uka jisk'akirak kunjams jupax iskapix sas. Uka jupan compañeropan. Kunjam kun luraraki. Ukapa iskapxapxarakipi. Wararisisa. Jumanakax qhispiyasipxam sas. Uka pobrecitoraki sas. Mä uru parlarakïna. Jiwasanakasti kipkaraki, jakarakïta. Jiwasa jaktan, jiwañan, fracasan, ukanak axsaras, Jesucristo. Jesucristo. Maya chuymakipi. Kunjam suma jakata. Kunjam jakata. Oh, ukas. Ah, uka. Tatitu soluciona. Amén, hermanos. Uka solución. Tatituraki solucionan. Solucionanipï. Jiwasanakasti jisk'itanakaki. Jan sirwiri, jan ch'amani, iskapaskasa, ukhampi jakaraktan, ukham jaktan janicha. Mejora kuna, kunas mejora. Uka león, uka manq'antki ukham. Ukaru, khitirus katunti uka evangelioxa. Jumanakarupi. Ukat juman manq'askasa. Ukapi, ukham mantawiska. Yaqhapaya iskapapxarakiwa. Jaqsartnax kawkhatsa jutukasxaraña. Janiw sarkati. Janiw nax ukaru apatkati. Mayakpi, mä kayuki, mä kayusti mundur ukham sasa. Ukhampi jaqsaras jakaraki. Kunas, amén, hermanos. Jiwasax pachpa jakaraktana. Upayusa mantanisa uka evangelio manqharu. Ukampi Tatitumpi sum jakañar, kunams jakañan Tatitumpixa. Jupax Tatitux rey de reyes jachaxay. Tatitupi uka problemanak resolverakini, akax pachparak taqikuna. Puran luranipi. Amén, hermanos. Hermanonakasti jakapxarakipi. Aka evangelio manqhan jakapxañamawa. Jumanakasti ukampi absorbita apxañamarakipi. Mä iglesiat mä iglesia, evangeliot mä evangelio. Ukham nan vidaxax, ukarakiw sarnaqañax sas. Janipi ukax walïkarakiti. Jichhärmasti ukhakama compartirakiñäni. Horasaw Tatitump tukuyxañäni. Tatitu, jumaruw yuspagarapxsma, aka arum juman arum ist'asa, aka warmi Ramirän jupax. Jupasti jakarakïnwa, jupatakiki uka Jericó markan jakarakïn, jupa uñchasas wali suma uñaqt'araki. Kunayman edificionaka, autonaka, wali jach'anaka, uka luzanakasa. Ukar nax munaskasmantas, ukham sarnaqañ munatäta, Tatitu. Kunjams nan deseoxarjama sarnaqatäta. Uka cuerpop aljaskasasti. Kunayman jan walinaka. Janipi kunampis phuqhantañ puyrkarakïn, Tatitu. Jupax juk'amp juk'ampikipi chuymapax ch'usakïxarakïn, ukhaw uka espiampi chukantarakïn, ukasti jupa ist'askasasti, uka ciudad, uka markasti, juk'amp juk'at uka q'ala t'unan tutatani, jupax yatirakïnwa. Jupax iyawsañ tuqirakiwa, janipi pachpäxarakïnti, q'ala t'unan tutata. Janiw kuna pensutxarakïnti, ukatpi uka ciudad juk'amp juk'amp nakhantxan. Waljaraki jiwarapxani. Ukat uka warmi Rahab ukasti, jupax katuqaskasa, Tatitu chuymapa, uka Salmón uka katuqasa, jupax uka cordón ñach'katasasa, uka gran uka. Jupax suyaskarakïnwa. Uka purinchinixay, ukan suyaskarakïn. Jupan mayjaxarakïnpi vidapax. Janiw mayamp sakxanti. Ukham katuqaskasa, chachanaksa. Jupax familiapanak visit'arakïna. Uka madre, awki, uka amigopanak, taqinak, jupax invitarakïna, explicaskarakïna. Ukatsti, uka utaparu apaskasa, maynit maynikam utaparu. Wal kusisitarakïn jupax. Ukatpi kusisiñarakïna. Ukar purinsax, ukar nuri jutapchinixay, Tatitu, aka mundun ukhamarakip nanakax jakapta, taqi chuymampi maysar, janiw jutañ puydipkarakti, Tatitu. Jumay yanapt'apxita, akan khitis jakänxa. Ukar, uka maynir waynar churataraki ukan jaka. Tatitu jiwasanak, juchanakas layku jiwaway, jichhärmasti. Ukhamarak jiwasanakax, Tatitux jutañapkama, aka evangeliop qhanañchaskasa, arupanaka, familianakasataki, taqpacha, awkinak, taykanaka, jiwasan uñt'atasanaka. Kuna puriñ taqpach, uka Bolivia markar puriñapataki. Ukham qhanañchaskis Tatitun suyapxañäni. Jiwasar Tatit Jesusaw purinini, jiwasanakar qhispistaniwa. Jiwasanarkux maysar apstani. Ukhamaraki aka arum Tatit jumar yuspagarapxsma. Ukat, uka qullan sutip